Isai bung 39. Babulon akipan a palaite. Huailaiin Baladan tapa Babulon kumpipa Merodak Baladan in Hezekia kiangah a chi a na chih leh a dam nawnta chih a zak ziakin laite leh kipahman a khak hi. Huchiin Hezekia a tung uah a kipak a, a kiang uah a thil manphate koihna in dangkate, dangka eng gimlim bangbang hiamte, sathau manphate, a galvan koihna in sung tengtengte, a gou hoihtak, a gou hoih laka om tengtengte a ensak hi. A in leh a gam sunga om himhim Hezekia in a kiang ua a etsak louh a om kei hi. Huchiin kumpipa Hezekia kiangah a zawlnei Isai a hoh a, a kiangah, Dena miten bang ahia a gen uh? Koi akipanin ahia na kiangah a hong uh? a chi hi. Hezekia in, Gamlapi akipan, Babulon akipanin ka kiangah a hong pai ahi uh, a chi hi. Huchiin aman, Na in ah bangbang a en ua, a en ahi ua? a chi hi. Hezekia in, Ka in sunga om tengteng a en vek uh, ka gou hoihte ka ensak louh bangmah a om kei, chiin a dawng hi. Huchiin Isai in Hezekia kiangah, Sepaihte Toupa thu theiin, ngaiin, na in sunga om tengteng leh na tuni tana na piputen a koihkhawmte uh Babulon a paipihin a om vek ding, bangmah nutsiatin a om kei ding. Huchibang nite a hong tung ding, Toupan a chi. Huan na tapa na gil a hong gah ding, na suan dingte ngei lak a mi a paimangpih ding ua uh. Amau Babulon kumpipa in ah michilgeh dingin a om ding uh, a chi hi. Huchiin Hezekia in Isai kiangah, Toupa thu na gen a hoih hi, a chi hi. Amah mahin, Ka damsungin lemna leh muanna a om ding hi, a chi lai hi.